מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ"א עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די פערדע שורה פון אויבן. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. רבי אלעזר האט געהאט אן אינטערעסאנטע שאלה. רבי אלעזר האט געפרעגט אזוי, די פר פונעם כהן גדול, די פר פון יום כיפור, איז דא דיני תמורה אויף דעם, אדער ניין ביי אים קען מען נישט מאכן קיין תמורה? דאס הייסט אזוי, די תורה זאגט אונז אם המר ימיר, די תורה זאגט אונז תמורה דאס קען נאר זיין ביי א פריוואטע קרבן, א קרבן יחיד, דארט נישט שייך די בעל הבית זאל זאגן איך וויל אריבערנעמען די קדושה פון דעם בהמה אריבער צו דעם בהמה, כאטשיג וואס בעצם קען מען דאס נישט מאכן, וואס געשעהט איז והיה הוא ותמורתו קודש, ביידע ווערן קודש, דאס הייסט די קדושה גייט קיינמאל נישט אוועק פון די ערשטע, נאר די צווייטע ווערט אויכעט קדוש. האבן מיר געהאט א שאלה, די פר פונעם כהן גדול, ווי קוק איך אן די בהמה? איז דאס א קרבן יחיד? אדער ניין דאס איז א קרבן ציבור? און די גמרא האט שוין קלאר פארשטאנען, אוודאי דאס איז די קרבן פונעם כהן גדול. נאר די שאלה איז געווען, און איך ווייס אויכעט מען גייט בתר כפרה, און למעשה ווער האט א כפרה אויף דעם בהמה? דאס איז די כהן, זיין ווייב, אחיו הכהנים. אויב אזוי לכאורה וואס בכלל דא די קשיא? דאס איז נישט קיין קרבן יחיד, זעסט דאך עטליכע מענטשן דא האבן א כפרה. נאר ווי די גמרא האט שוין פארשטאנען און די גמרא האט מסביר געווען, די שאלה איז די end user, די כהנים וואס זיי האבן אויך דא א כפרה, איז דאס ווייל זיי האבן א חלק אין די בהמה? זיי האבן בעצם א בעלות דא, און אויב אזוי איז דאס א חטאת, אבער א חטאת פון שותפים, און אויב אזוי איז נישט דא קיין דיני תמורה אויף דעם. אדער זאג איך ניין, בעצם די גאנצע בהמה באלאנגט צום כהן, ס'איז זיינס, ס'באלאנגט צום כהן גדול, און ער אליינס האט א כפרה דערפון ווייל ס'איז זיינס. יא, גראדע שלעפן זיך מיט אנדערע אויכעט. די אחיו הכהנים, זיי האבן אויך א כפרה דערפון, אבער נישט ווייל זיי האבן א בעלות אין דעם, זיי האבן נישט קיין שייכות צו דעם, ס'באלאנגט נישט צו זיי, מ'האט עס קיינמאל נישט מקנה געווען צו זיי. נאר וואס, זיי שווימען מיט. דאס הייסט, די ערשטע א כפרה, פיין פארן זיי מיט מיטן וואסער און כאילו זיי שלעפן זיך מיט, אבער נישט אז זיי האבן א חלק אין דעם. אז זיי באלאנגט נישט קיין חלק אין די בהמה, קומט אויס אז תמורה קען איך יא מאכן. דאס איז געווען די שאלה פון רבי אלעזר. האט די גמרא געזאגט, איך האב א ברייתא, די ברייתא זאגט מיר אזוי, ס'איז דא דריי חילוקים צווישן זבח מיט תמורה. און די גמרא האט עס אויפגעציילט, זאגט די גמרא אזוי, זבח, נוהג ביחיד כבציבור. דאס הייסט, איך קען האבן אמאל א קרבן, א עולה, א חטאת, א שלמים, וואס זאל נאר זיין, א קרבן קען אמאל באלאנגען צו א יחיד, ס'קען אמאל באלאנגען צו א רבים, ס'קען באלאנגען צו א ציבור. אבער דאס איז נאר ביי א זבח. מה שאין כן תמורה, אז דו האסט א קרבן וואס קומט תמורה, דאס הייסט דו ווייסט, די בהמה איז געווארן קדוש ווייל מ'האט דא געמאכט תמורה, בידוע ווייסטו זייער קלאר אז די תמורה קומט, די ארגינעלע קרבן איז געווען א קרבן יחיד, ווייל פון א קרבן ציבור קען איך קיינמאל נישט מאכן קיין תמורה. די צווייטע דין איז, דוחה את השבת ואת הטומאה. ביי א זבח, אז ס'איז זמנו קבוע, איז עס דוחה שבת, ס'איז דוחה טומאה. מה שאין כן, מיין תמורה קרבן, די צווייטע בהמה, די copy paste בהמה, דאס איז קיינמאל נישט דוחה שבת, ס'איז קיינמאל נישט דוחה את הטומאה. און די דריטע חומרא ביי זבח איז, אז עושה תמורה, אז איך האב א בהמה, דאס איז מיין קרבן, און איך גיי דא מאכן תמורה, איך פרוביר אריבערצונעמען די קדושה פון די בהמה אריבער צו די בהמה, איז עס חל, די צווייטע בהמה ווערט יעצט קדוש, און זיי האבן די זעלבע קדושה, און ווי מ'האט שוין געשמועסט אפילו אלס בר מילן. מה שאין כן אז איך וויל יעצט נעמען די קדושה פון די צווייטע עס אריבערפירן צו א דריטע, אויף דעם זאגט ער דאס ארבעט נישט, מ'קען נישט מאכן תמורה פון תמורה. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט, לאמיר דא אויסארבעטן די זבח, פון וואס פאר קרבן רעד איך? אז ער רעדט פון א נארמאלע קרבן יחיד, דאס הייסט א נארמאלע קרבן עולה, א קרבן שלמים, ביסט גערעכט טאקע ס'איז נוהג בציבור כביחיד, דאס איז ריכטיג, אמאל קען עס זיין א יחיד, אמאל קען עס זיין א ציבור, אזא ארט קרבן קען אמאל זיין אזוי און אזוי, דאס איז אמת. אבער דוחה את השבת ואת הטומאה? א פריוואטע קרבן, ער זאל זיין דוחה שבת און טומאה? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם קען מען אוודאי נישט רעדן דא פון א פריוואטע קרבן. איז לאמיר זוכן א פרישע קרבן. ווארט, איך מוז האבן א קרבן וואס tick ט אלע דריי boxes. האט די גמרא געזאגט ווייסטו וואס, לאמיר פרובירן קרבן ציבור. א עולה פון א קרבן ציבור, איז עס נוהג ביחיד כבציבור? יא, א עולה קען אמאל זיין א פריוואטע קרבן, אמאל קען עס באלאנגען צו א ציבור. דאס שטימט. שפעטער האסטו דוחה את השבת ואת היום טוב, sorry, דוחה שבת ואת הטומאה? יא. טאמער ס'איז זמנו קבוע. אבער דא האסטו יעצט א פראבלעם. ועושה תמורה? ניין. א קרבן ציבור קען נישט מאכן תמורה, ואם המר ימיר בלשון יחיד, א קרבן ציבור קען נישט מאכן קיין תמורה. איז אויב אזוי ווייטער ווען איך הייס דא, די ברייתא זאגט מיר זבח, נישט פון א קרבן יחיד קען איך רעדן, נישט פון א קרבן ציבור קען איך רעדן. אלא מאי, האט די גמרא געזאגט מען רעדט דא פונעם פר פונעם כהן גדול, און דער פר tick ט אלע דריי boxes. ס'איז נוהג ביחיד כבציבור? יא. ס'איז א נארמאלע חטאת, א חטאת אמאל קען זיין א קרבן יחיד, אמאל א קרבן ציבור. ס'איז דוחה את השבת ואת הטומאה? יא, ס'איז זמנו קבוע. ועושה תמורה, און אויך איז עס אז מ'קען מאכן תמורה. איז האסטו דא געהאט א שאלה רבי אלעזר, קען איך מאכן תמורה? איך האב דא א פר פונעם כהן גדול, דעם פר יום כיפור קען מען מאכן תמורה? זעסט דאך פון די ברייתא אז יא, ועושה תמורה, מ'קען מאכן תמורה דערפון. און דאס האט ער געוואלט נוצן אלס ראיה צו רבי אלעזר. קומט רב ששת, זאגט רב ששת ניין, דאס איז נישט קיין גוטע ראיה. דאס הייסט אזוי, איך בין מסכים מיט דיך אז מען קען נישט דא רעדן פון א פריוואטע קרבן, ווייל דאס האב איך א פראבלעם מיט דוחה את השבת ואת הטומאה. איך בין מסכים מען קען נישט רעדן פון א קרבן ציבור, ווייל דער חלק פון עושה תמורה שטימט נישט. אבער דו האסט געזאגט אז זבח רעדט מען פון א פר, און פון דעם ווילסטו אויפווייזן אז מען קען מאכן תמורה, זאג איך דיר ניין איך האב א צווייטע קרבן, איך האב די איל פונעם כהן גדול. דער כהן גדול דארף דאך ברענגען א איל אלס עולה. דער קרבן, דאס איז דאך אויך א קרבן יחיד, ס'איז נוהג ביחיד כבציבור, א עולה קען אמאל זיין א קרבן יחיד, אמאל א קרבן ציבור. דוחה את השבת ואת הטומאה? יא, אוודאי. דער איל איז זמנו קבוע, כ'מוז עס ברענגען יעצט יום כיפור, אויב אזוי אוודאי, ס'איז דוחה את השבת ואת הטומאה. און אויך עושה תמורה, ס'איז א נארמאלע פריוואטע קרבן, דאס איז נאר א קרבן פאר'ן כהן גדול אליינס. איז האב איך דיר דא געטראפן א צווייטע קרבן, די עולה, די איל פונעם קרבן פונעם כהן גדול, וואס דאס איז אויך fits די bill, האט אלע דריי מעלות אין זיך, נוהג ביחיד כבציבור, דוחה את השבת ואת הטומאה, ועושה תמורה. און אויב אזוי זאג איך דיר, דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון דא אז די פר קען מאכן תמורה, זאג איך דיר ניין, די ראיה איז נישט קיין גוטע ראיה, ווייל דו ווילסט זאגן זבח רעדט מען פון א קרבן, דעם פר פונעם כהן גדול, זאג איך דיר ניין, מען רעדט דא פונעם איל פונעם כהן גדול, און דארטן שטימט עס אויכעט. און פאר דעם האסטו ווייטער נישט קיין ראיה צו רבי אלעזר'ס שאלה צו קען מען מאכן תמורה ביים פר, אדער ניין מען קען נישט מאכן תמורה מיטן פר. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, לאמיר נעמען די פערדע שורה דף נ א עמוד א', ולרב ששת, דו רב ששת וואס דו האסט אפגעפרעגט, דו האסט געזאגט, זבח מוז נישט מיינען די פר, זבח קען מיינען די איל, די איל פונעם כהן גדול, און אויף דעם פרעג איך דיר, אדמוקים לה באילו של אהרן, פארוואס גייסטו און זאגסט מיר, דו ווייסט פון וואס מען רעדט ביי זבח? מען רעדט דארטן פונעם איל פונעם כהן גדול, און ער אויכעט fits די bill, די אלע דריי תקנות איז ער מקיים. כ'האב א בעסערע זאך פאר דיך רב ששת, לוקמה בפסח. זעץ עס איין ביי א קרבן פסח. די תורה זאגט אונז ביי פסח, ואמרתם זבח פסח הוא. זע איך פון דא אז די קרבן פסח ווערט אנגערופן א זבח. איז פאר דעם זאג איך דיר אז די ברייתא דערמאנט מיר די ווארט זבח, און דו זוכסט וועלכע סארט זבח רעדט מען דא, קומסטו און גייסט מיר ברענגען דעם איל פונעם כהן גדול? איין מינוט רב ששת, איך האב אסאך א נאנטערע צו דיך, זבח, זבח דערמאנט דיך וואס שטייט אינעם פסוק ביי קרבן פסח, איז זאג קרבן פסח. און וואס איז די מעלה פון קרבן פסח? ס'איז א נארמאלע שלמים, איז אויב אזוי אוודאי נוהג ביחיד כבציבור. א שלמים קען א ציבור ברענגען, קען א יחיד ברענגען. און אויך די צווייטע תקנה, די דוחה את השבת ואת הטומאה. ס'איז אויך דוחה את השבת ואת הטומאה, קרבן פסח איז דאך זמנו קבוע. אויב אזוי אוודאי איז עס יא דוחה שבת און דוחה טומאה. ועושה תמורה, און איך קען מאכן תמורה אויכעט, די קרבן יחיד היא. ווייל דאס איז א נארמאלע קרבן יחיד. און פאר דעם פרעג איך דיר רב ששת, אז דו ביסט דא געקומען אפפרעגן, און דו זאגסט ניין מען וויל נישט רעדן אז זבח רעדט זיך פונעם פר פונעם כהן גדול, וואס דאס פארשטיי איך, אויף וואס דארפסטו אנכאפן דעם איל? דער איל איז א שטיקל ווייטער, ברענג דעם פסח, קרבן פסח ווערט אנגערופן זבח אינעם פסוק, אויב אזוי זאג דו מיר, ווען די ברייתא זאגט מיר זבח, דו ווייסט פון וואס מען רעדט? מ'רעדט פונעם קרבן פסח, ער איז נוהג בציבור כביחיד, ער איז דוחה את השבת ואת הטומאה, ער איז עושה תמורה, און פאר דעם האסטו ווייטער גוט אפגעפרעגט, פארוואס גייסטו קריכן און דו גייסט קריכן צום איל פונעם כהן גדול? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, קסבר אין שוחטין את הפסח על היחיד. זאגט ער, ניין, זאלסטו וויסן, איך האלט אז די קרבן פסח דאס איז נישט קיין קרבן יחיד. פארוואס דאס נישט קיין קרבן יחיד? ווייל די תורה זאגט אונז לא תוכל לזבוח את הפסח באחד. די ווארט באחד בעצם איז דא איבריג באחד שעריך. טייטש איך פון די ווארט באחד, זאג איך אזוי ווי רבי יהודה זאגט אין פסחים, אז איך קען עס נישט מאכן א קרבן אליינס. ווען איך ברענג א קרבן פסח, מוז איך עס צוזאמברענגען מיט אנדערע אויכעט. און אויב אזוי קומט דאך אויס, א קרבן פסח איז מער נישט קיין קרבן יחיד. וואס איז עס יא? א קרבן שותפים, צוזאמען דארף מען עס ברענגען. אה, די מ'נוצט א קרבן שותפים, אויב אזוי איז דאס ווייטער א קרבן וואס מ'קען נישט מאכן תמורה. איז פאר דעם זאג איך דיר, אז דו ווילסט מיר זאגן זעץ איין די זבח מ'רעדט פאר קרבן פסח, איז די ערשטע ביסטו מסכים נוהג ביחיד כבציבור דאס שטימט. דוחה את השבת ואת הטומאה דאס שטימט, אבער עושה תמורה דאס שטימט נישט, וויבאלד מען קען עס נישט אליינס מקריב זיין, דאס קען נישט זיין קיין קרבן יחיד, נאר דאס איז א קרבן השותפים, קרבן שותפים קען נישט מאכן קיין תמורה. און פאר דעם זאגט רב ששת, ווען מען רעדט פון זבח האב איך נישט געוואלט רעדן פון קרבן פסח, ווייל די חלק עושה תמורה ביי קרבן פסח שטימט עס נישט. ווי שטימט עס יא? ביי איל פונעם כהן גדול. די איל פונעם כהן גדול, ער tick ט אלע דריי boxes. און דאס איז געווען מיין טענה צוריק, אז דו ווילסט זאגן זבח רעדט מען פונעם פר, זאג איך דיר ניין רעד נישט פונעם פר, רעד פונעם איל. די איל האט פונקט די זעלבע מעלות ווי די פר, אבער קיין ראיה צו רבי אלעזר וועט עס נישט זיין. און דאס איז געווען פארוואס איך האב געטייטשט זבח, נישט געגאנגען צו קרבן פסח, נאר איך בין געגאנגען צום איל פונעם כהן גדול. פרעגט נאר די גמרא, ונוקמיה בפסח שני, איך האב פארשטאנען פון דיך, דו ווילסט נישט איינזעצן דעם זבח ביי קרבן פסח אליינס, ווייל דאס איז א קרבן שותפים, מען דארף עס צוזאמען מאכן, okay דאס קען איך דערהערן, אבער זעץ עס איין ביי קרבן פסח, די קרבן פסח איז דאך יא א קרבן וואס איך גיי שפעטער אליינס ברענגען, איך בין געווען טמא, איך האב נישט קען גיין מאכן דעם קרבן פסח לכתחילה אויף פסח ראשון, גיי איך מאכן פסח שני. אויב אזוי דא קען מען נישט מיט דעם תירוץ און זאגן אה, דאס איז א קרבן שותפים. דא מוז נישט זיין קיין קרבן שותפים. און אויף דעם זאגט די גמרא, מי דהכי טומאה, דאס קען אויך נישט גיין. ווייל לאמיר מאכן דעם חשבון. די פסח שני קרבן איז טאקע א שלמים. און אויב אזוי, נוהג ביחיד כבציבור דאס איז אמת. דוחה את השבת, דאס איז אמת. אבער טומאה, ער איז נישט דוחה טומאה. ווען איך זאל זיין טמא אויף פסח שני, זאגט רב ששת, האלט איך, זאלסטו וויסן, מען קען נישט גיין יעצט מקריב זיין דעם קרבן. ווען קען איך מאכן פסח שני? דאס איז נאר אז איך בין טהור. אבער למעשה זאגט מיר די ברייתא, דוחה את השבת ואת הטומאה. און קרבן פסח האלט איך, הגם מיר זעען באלד ס'איז א מחלוקת, אבער איך האלט אז טומאה איז עס נישט דוחה. און אז ס'איז נישט דוחה טומאה, קומט דאך אויס ווייטער האב איך דא א זאך וואס איך קען נישט מקיים זיין, אוודאי עושה תמורה קען איך טאקע מאכן, אבער די חלק פון טומאה, דאס בין איך נישט דוחה. און אויב אזוי שטימט עס ווייטער נישט די ברייתא. אלא מאי מוז איך צוריק קומען צו מיין איל, און מיין איל דער fits די bill אינגאנצן. ער איז נוהג ביחיד כבציבור, ער איז דוחה את השבת ואת הטומאה, און אויך איז עושה תמורה, און אויף דעם זאג איך דיר, קוק, אנשטאט צו רעדן פונעם פר, קען איך זאגן מען רעדט פונעם איל. און ווייטער קיין ראיה צו רבי אלעזר קענסטו נישט ברענגען פון דא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרבא, זאגט אים אזוי, ותנא. פאר מען גייט דא ווייטער גיין, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. עס האבן געהאט פריער שיטת תנא קמא. תנא קמא האט אונז געזאגט, ס'איז דא א כלל, ווען איז א קרבן דוחה שבת, ווען איז א קרבן דוחה טומאה, און איך וועל דיר געבן דעם כלל, ס'איז זייער פשוט'ע זאך זאגט תנא קמא, קרבן ציבור, דוחה את השבת, דוחה את הטומאה, קרבן יחיד, אינו דוחה, נישט שבת און נישט טומאה. דאס איז געווען די כלל וואס תנא קמא האט געוואלט זאגן. דאס הייסט איך קוק נישט וואס פאר קרבן, ניין ניין ניין, קוקסט פשוט, איז עס א קרבן יחיד, איז א קרבן ציבור. אז ס'איז א קרבן ציבור, דוחה שבת דוחה טומאה. קרבן יחיד, אינו דוחה את השבת, אינו דוחה את הטומאה. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, איין מינוט, דאס קלאפט נישט אינגאנצן. קומט ר' מאיר, זאגט ר' מאיר איין מינוט, דו ווילסט מיר זאגן קרבן ציבור איז אייביג דוחה? זאגט ר' מאיר איך וועל דיר געבן דריי קרבנות וואס זיי זענען א קרבן יחיד, און נאכאלץ זענען זיי יא דוחה. וואס איז דאס? די פר פון יום כיפור, די קרבן חביתי כהן גדול, די מנחה וואס די כהן גדול דארף ברענגען יעדן טאג, און די קרבן פסח. דאס זענען אלעס קרבנות וואס זענען פריוואטע קרבנות, נישט קיין קרבן ציבור. און נאך אלץ דוחה שבת, דוחה את הטומאה. איז פרעג איך דיך, אזוי זאגט רבי מאיר, די תנא קמא ווילסט מיר זאגן, נאר קרבן ציבור איז דוחה את השבת ואת הטומאה? דאס איז דריי קרבנות וואס זענען פריוואטע קרבנות, די פר פון יום כיפור, די חביתים מיטן קרבן פסח, פריוואטע קרבנות, און זאלסטו וויסן, יא דוחה שבת יא דוחה טומאה. און די זעלבע זאך פרעגט אויך רבי יעקב אויף תנא קמא. די וואס מיר זאגן א קרבן יחיד איז קיינמאל נישט דוחה. נישט שבת, נישט טומאה, און אויף דעם פרעגט רבי יעקב כ'וועל דיר געבן דריי משלים וואס זענען יא דוחה. פר העלם דבר איז א קרבן ציבור וואס איז יא וואס איז נישט דוחה. שעיר עבודת כוכבים, קרבן ציבור וואס איז נישט דוחה. חגיגה, א קרבן ציבור, ס'איז נישט דוחה. דאס הייסט דו זאגסט מיר קרבן יחיד איז קיינמאל נישט דוחה, אבער ציבור איז יא אייביג דוחה. דא האסטו דריי קרבנות וואס זיי זענען פארקערט זיי זענען א קרבן ציבור זענען נישט דוחה. איז פאר דעם זאג איך דיר איין מינוט, די זאך וואס דו זאגסט מיר דא קלאפט נישט, עס שטימט נישט. דאס איז געווען די טענה וואס מען האט פריער געלערנט, אזוי ווי מען האט געטענה'ט אויף שיטת תנא קמא. איז פרעגט די גמרא יעצט אזוי, ותנא, די טענה וואס האט דא געברענגט די שיטות, ער האט געברענגט שיטת ר' מאיר, ער האט געברענגט שיטת ר' יעקב, זאגט אים אזוי, מאי שנא פסח דקרי ליה קרבן יחיד, ומאי שנא חגיגה דקרי ליה קרבן ציבור. אז מען קוקט אן דא די תנא, די תנא ברענגט שיטת ר' מאיר, ברענגט שיטת ר' יעקב. לאמיר צוגלייכן די קרבן פסח צו חגיגה. קרבן פסח זאגסטו דאס איז א פריוואטע קרבן, ס'איז יא דוחה. מה שאין כן קרבן חגיגה זאגסטו דאס איז א קרבן ציבור, און ס'איז נישט דוחה. אבער פארוואס, ווי כאפסטו דא די חילוק צווישן קרבן פסח מיט חגיגה? פארוואס זאגסטו ביי קרבן פסח, אה דאס איז א קרבן יחיד, חגיגה, דאס איז א קרבן ציבור? ווי האסטו דא געכאפט א חילוק? לכאורה וואלטן ביידע געדארפט זיין די זעלבע זאך, אדער ביידעס פריוואטע קרבנות, אדער ביידעס קרבנות ציבור, אבער זאגן איינס איז אזוי איינס איז אזוי ווי קען דאס זיין? וואס כאפסטו דא די חילוק ווי אזוי ביסטו מחליט וואס איז וואס? זאגט ער אזוי, ווילסטו זאגן ביי חגיגה, דו ווייסט פארוואס א קרבן חגיגה איז א קרבן ציבור? אי משום דאתי בחניפיא. קען זיין וועסטו טענה'ן, קרבן חגיגה איז א קרבן ציבור, דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'קומט א גאנצע עולם צוזאמען, ס'איז שלש רגלים, ווען גיי איך ברענגען דעם קרבן חגיגה? אויף די רגלים, כלל ישראל זענען צוזאמען אין ירושלים, די עולם איז צוזאמען, פארדעם ווען איך ברענג די חגיגה, יא הגם ס'איז א פריוואטע קרבן פאר מיך, אבער מען ברענגט עס צוזאמען ברוב עם, איז פארדעם הייסט עס א קרבן ציבור. און אויב אזוי פרעג איך דיר פסח נמי אתי בחניפיא, א קרבן פסח קומט דאך אויך צוזאמען מיטן גאנצן עולם, ווען ברענג איך די קרבן פסח? ערב פסח, ווי אזוי גיי איך עס מאכן? מיט דריי כיתות, מען גייט אריין די עזרה, די טיר פארמאכט זיך, ס'איז א גאנצע מצב, מען ברענגט, איז ווייטער, אז דו קוקסט אן חגיגה ווייל מען ברענגט עס צוזאמען, ווילסטו מיר זאגן דאס הייסט א קרבן ציבור? איז קרבן פסח פונקט אזא קרבן ציבור, אפשר אפילו מער. און אויב אזוי פרעג איך דיר, ווי קענסטו מאכן ווייטער דא א חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ניין, עיקר פסח שני, ביסט גערעכט, א קרבן פסח נארמאל איז אוודאי א קרבן ציבור, אזוי ווי חגיגה, מען ברענגט עס צוזאמען, דאס איז אוודאי א קרבן וואס הייסט א קרבן ציבור. נאר וואס, ווען איך האב דיר געוואלט זאגן אז א פסח איז א קרבן יחיד, וואס איז דוחה שבת, ס'איז דוחה טומאה, איך האב נישט גערעדט פונעם נארמאלע קרבן פסח, איך האב גערעדט פון פסח שני קרבן, די פסח שני קרבן איז דאך א קרבן יחיד, און נאך אלס זעסטו פון דארטן איך האב א קרבן יחיד וואס איז דוחה את השבת ואת הטומאה, דאס איז נישט אזוי ווי דו האסט געזאגט אז נאר קרבן ציבור זענען דוחה שבת און טומאה, אבער ביסט גערעכט, א נארמאלע קרבן פסח, פון פסח אין ניסן, מיטן חגיגה, זיי האבן די זעלבע דינים, ביידע זענען א קרבן ציבור, מען ברענגט עס צוזאמען, מען ברענגט עס אויף יום טוב, צו מען ברענגט עס ממש פאר יום טוב, אוודאי דאס איז זיכער א קרבן ציבור. וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז די קרבן פסח פון פסח שני, די קרבן, דאס איז א קרבן יחיד, און נאך אלץ איז עס דוחה את השבת ואת הטומאה. און אויף דעם זאגט די גמרא, איכא פסח שני, מען רעדט פון פסח שני, דלא אתי בחניפיא, וואס דאס קומט נישט מיט א גאנצע מצב, ווער גייט דא ברענגען קרבן פסח שני? דאס איז דאך נאר מענטשן וואס זענען געווען טמא אויפן ערשטן מאל, האסט אפאר אפאר איינצלנע אידן וואס זיי גייען עס מקריב זיין, איז פאר דעם דאס קומט נישט אזוי אין א גאנצע מצב, קומט נישט אויף קיין רגלים, דאס האב איך גערופן, דאס איז א פריוואטע קרבן, דאס איז א קרבן יחיד. אמר ליה, זאגט ער צו אים, okay, אבער אם כן יהא דוחה את השבת ואת הטומאה. דאס הייסט אבער, דו ביסט מסכים דו זאגסט, די פסח שני, דאס הייסט א קרבן יחיד, אבער דאס ווערט אנגערופן א קרבן וואס איז דוחה שבת, דוחה טומאה, און פאר דעם קומסטו רב מאיר און דו פרעגסט אויף תנא קמא. די תנא קמא האסט געוואלט זאגן די כלל איז, וואס איז דוחה, דאס איז נאר א קרבן ציבור. און דא האב איך אויך קרבן פסח, וואס מיינט קרבן פסח? פסח שני, וואס איז א קרבן יחיד, און נאך אלץ זעה איך ס'איז דוחה את השבת ואת הטומאה. איז אויף דעם לכאו' דאס אביסל פראבלעמאטיש, פריער האט מען דאך דערמאנט אז פסח שני איז נישט א קרבן וואס איז דוחה את הטומאה, אוודאי ס'איז דוחה שבת, אבער דוחה את הטומאה איז עס נישט. דאס איז לכולי עלמא יעדער איינער איז מסכים אז די קרבן די פסח שני איז דוחה את השבת, ווייל די תורה געבט אונז א date ווען איך מוז עס מאכן. אבער צו זאגן אז ס'איז דוחה את הטומאה, לכאו' דאס האט מען פריער געלערנט אז נישט. אמר ליה זאגט אים אין, יא, איך האלט אזוי, זאלסטו וויסן איך האלט אז די פסח שני טאקע דוחה שבת אוודאי, אבער נישט נאר ער איז דוחה שבת, אפילו ווען דו קומסט אן צו פסח שני, און עודך, דו ביסט נאכאמאל טמא, זאלסטו וויסן קענסטו גיין מקריב זיין דעם קרבן, און פאר דעם זאגט ר' מאיר קען איך טאקע פרעגן אויף תנא קמא, די פסח שני איז דאך א קרבן יחיד, און איך זעה נאך אלס איז דוחה את השבת ואת הטומאה, דאס איז שלא די כלל וואס תנא קמא האט דא געמאכט. און ער זאגט כמאן ווי וועם האלט איך? כמאן דאמר דחי. איך האלט, אמר ליה אין כמאן דאמר דחי, איך האלט אזוי ווי רבי יהודה, ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען, וואס ער האט געהאלטן אז די קרבן פסח שני איז דוחה את הטומאה, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, תנא קמא זאגט פסח שני דוחה את השבת ואינו דוחה את הטומאה, און דאס איז געווען די שיטה וואס מען האט פריער געזען אז ער האט געהאלטן ניין, פסח שני איז דוחה שבת אבער נישט טומאה, מה שאין כן רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אף דוחה את הטומאה. נישט נאר וואס ער איז דוחה שבת, און דאס איז קלאר ווייל די תורה געבט מיך א date, נאר אפילו טומאה איז ער אויך דוחה. מאי טעמא דתנא קמא, וואס איז די סיבה פון תנא קמא וואס זיי האבן געהאלטן אינו דוחה את הטומאה? זאגט ער אמר לך מפני טומאה דחיתו ויעשה בטומאה, זאגט תנא קמא זייער פשוט, וואס איז די גאנצע סיבה איך דארף מאכן פסח שני? ווייל איך בין געווען די ערשטע פסח, פסח אין ניסן האב איך נישט געקענט מאכן דעם קרבן פסח, ווייל איך בין געווען טמא, זאגט מיר די תורה okay ס'איז okay, איך געב דיר נאך א chance, קום צוריק פסח שני, אבער איך וויל נישט זאלסט מאכן דעם קרבן פסח בטומאה, פארדעם קום צוריק, איז יעצט אז איך קום צוריק בין איך מוותר טמא, זאגט תנא קמא okay, you've missed it, עסט צוריק קומען נעקסטע יאר. אז דו ביסט געווען טמא די ערשטע מאל, ביסט טמא די צווייטע מאל, okay וואס נאך ווילסטו מען זאל טון דא? די תורה זאגט איך געב דיך א פסח שני אז זאלסט זיך קענען מטהר זיין, אז דו האסט זיך נישט מטהר געווען, דאס הייסט דו האסט נישט געקענט, דו האסט געהאט דיין פראבלעם וואס זאל נאר זיין, דו ביסט למעשה טמא יעצט, אויב אזוי זאג איך okay, האסט פארפאסט, וועסט איבערקומען נעקסט יאר נאכאמאל. רבי יהודה אמר לך, רבי יהודה זאגט ניין, אמר קרא די תורה זאגט אונז, ככל חוקת הפסח יעשה אותו, די צווייטע זאל זיין ככל חוקת הפסח, און אזוי ווי דו זעסט ביי פסח ראשון, אפילו דו קענסט נישט מקריב זיין דעם קרבן יעצט, זאגט מיר די תורה דו האסט נישט פארלוירן דעם חיוב צו גיין מאכן א קרבן פסח, איך וויל דו זאלסט גיין מאכן א קרבן פסח, און איך וועל דיר געבן נאך א chance, ווייל די חיוב, די חוב וואס דו האסט אויף דיך פאר קרבן פסח דאס גייט נישט אוועק, און איך וויל דו זאלסט מאכן. עס זאגט מיר די תורה ווען עס קומט צו פסח שני, האסטו די זעלבע חיוב וואס דו האסט שוין געהאט פריער, און אזוי ווי פריער האב איך פרובירט צו מאכן אלעס דו זאלסט קענען ברענגען דיין קרבן, מאך איך יעצט ווייטער די זעלבע זאך, און איך זאג דיר אפילו בטומאה, אפילו דו ביסט טמא יעצט אויף פסח שני, גיי עס מקריב זיין, ווייל התורה החזירה עליו לעשות בטהרה. די תורה פרובירט די ערשטע מאל, לאמיר עס פרובירן צו מאכן בטהרה, און פאר דעם געב איך דיר נאך א chance פאר פסח שני. לא זכה, אז דו ביסט יעצט אנגעקומען אין פסח שני ביסטו נאך אלץ טמא, יעשה בטומאה, זאגט מיר די תורה, די חיוב וואס דו האסט געהאט פריער, די האסטו יעצט נאך אלץ. איך האב טאקע פרובירט, איך האב דיר געוואלט פרובירן מאכן מען זאל עס קענען מאכן בטהרה, נישט געלונגען, מאכט נישט, עס איז מקריב זיין בטומאה. פארוואס ווילאנג די חיוב וואס דו האסט געהאט ביים ערשטן, דאס גייט נישט אוועק, ככל חוקת הפסח יעשה אותו, די חיוב וואס דו האסט געהאט פריער, דעם האסטו יעצט אויכעט. פריער האב איך פרובירט זאלסט עס גיין מקריב זיין בטהרה, נישט געלונגען, פיין, עס איז יעצט מאכן פסח שני, עס איז מקריב זיין בטומאה. און פאר דעם האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן פסח שני איז טאקע א קרבן וואס איז דוחה שבת, לכולי עלמא, און צו ס'איז דוחה טומאה, דאס איז טאקע די מחלוקת דא, צו יא דוחה טומאה צו נישט דוחה טומאה. און פאר דעם זאגט ער איך האלט אזוי ווי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן פסח שני איז דוחה טומאה, און פאר דעם פרעג איך דא א שאלה, דו תנא קמא מאכסט מיר א כלל, און דו זאגסט מיר נאר א קרבן ציבור איז דוחה, דא האב איך א קרבן יחיד, ס'איז דוחה את השבת, און דוחה את הטומאה, און מיין שאלה איז based ווייל איך האב געהאלטן אז זאלסט וויסן אפילו פסח שני איז דוחה את הטומאה.